আমি নিজকে কংগ্ৰেছ দলৰ কৰ্মী বুলি ক'বলৈ সাহস গোটাব লাগিব। কংগ্ৰেছ দলৰ হৈ কাম কৰিব লাগিব। সংগঠনটো শক্তিশালী কৰি তুলিব লাগিব। প্ৰত্যেকটো দলৰ সংগঠন, দলীয় সংগঠনটো আছে নহয়, আমাৰ কমিটিবিলাক আছে নে নাই? কংগ্ৰেছ দলৰ all India Congress committee আছে গোটেই ভাৰতবৰ্ষত। All India Congress committee আছে প্ৰত্যেকটো ৰাজ্যত। প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটি আছে আৰু প্ৰতিটো ৰাজ্যত প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটি থকাৰ উপৰিও সেই ৰাজ্যত যিমানকেইটা ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, আমাৰ 34 ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটি আছে নে নাই? ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিও আছে। চৰকাৰ গঠন কৰিব নোৱাৰিলে দলটো শেষ হৈ যায় নেকি? দলটো শেষ হৈ নাযায়। কেতিয়াবা অলপমান কমজুৰি হয়, কেতিয়াবা বেছি জোৰ হয়, তেনেকৈতো আপ ডাউন হৈ থাকে। এতিয়া মই যদি কংগ্ৰেছ দলৰ হৈ কাম নকৰো, কৰা মানুহতো বহুত থাকিব। এতিয়া বিজেপি চৰকাৰ আছে কেন্দ্ৰত, অসমত প্ৰদেশ ৰাজ্যতো, অসম প্ৰদেশ ৰাজ্যতো বিজেপি দলৰ চৰকাৰ আছে, কাউন্সিলতো বিজেপি দলৰ চৰকাৰ আছে। নেভাবিব যে হাৰিব নোৱাৰিব বুলি। তেওঁলোকেতো দপত ওফন্দি আছে। জোৰদাৰ হ'ব, জোৰদাৰ হ'লে যিকোনো ইলেকশ্যনতে, নিৰ্বাচনত খেলিলেও, কণ্টেষ্ট কৰিলেও তেতিয়া জিকাৰ চান্সটো বেছি থাকে। সেইকাৰণে আপোনালোকে নিৰাশ হ'ব। Oi pen ladak meeting kapadopon labangso aphuthak klardak pen rat aphan pachini. Te nelitum pini ladak Dhansiri Mondol Congress, la DCCI pen tour program kevang. Alangli akehai District Congress President Sum Ronghang akehai dak nangchetongdun. Lasi nelitum ladak mei kedo abang lapuson lo, nelitum Congress atum aphan, kosonsi la Congress a worker atum aphan lahai kepachingthur thekji ma ba kadokave lahai kepadevelop thekji ma, laso aphansi ladak kachingrum lo, chethan chimum amei lo, laso apotsi nelitum ladak ke, ladak nelitum Mondol Congress pensi laso abang dengponlo. Non ladak nanglitum kedo constituency amen ke kopi? Nelitum ladak constituency ke 19 nong Dhansiri MAC constituency. La kedamtang election ahut, kedamtang la MP election ahut, dak nanglitum constituency pen Congress party ko-ansi hai longdun labangso alakha nang? Nelitum ene ke ladak menang an public atum nelitum aphan aning nangrungponlo ba nelitum along vanglo, mate ladak nelitum along menang an nangcherapdunlo. Bonsitame ladak isi akachokche abang lapuson lo ho, la APHLC lapen laso independent Niso Terangpi atum lahai nangkephanghudun ajok nelitum vote kelong asap komuchetlo. Laso apotsi lahai atum chethak-et ajoinesi pini alanglitum la nelitum a vote ta latum phalangno laplo. Apotsi nelitum kelong asap komuchotlo. Non kevangji aphrang aphan nanglitum Congress a party pen ke kopi akengkam kedengponji kachesik si la kevangji lang election kachepahaiponji laso abidi nanglitum along dotlang? Nelitum abangke lapuson lo, bang hala All India Congress Committee atum nangpinkhat ateng pen nelitum la Hath Se Hath Jodo lapen Bharat Jodo lahai program dengponbomsi nonke la PCC tin nelitum 52, 53, 54 PCC do, lasi laso a PCC along nelitum along tin damsi laso PCC keseng, laso abang nelitum sengdampo. Aphrangsi ke bang 13 pusitame nelitum la bang 10 ba bang 7 vet pusitame laso seng pensi lapensi nelitum ako ingthurthupo. Isi alam rat aphan kapachinipon kangtung lahelo, kedamtang BJP government aphrang ke Congress si council chariponlo, halaso ahut abangke all round development ponlo. Lapen labangso pen aphi thu ke BJP atum si non nang ruling bomlo, latum abangke poriborton mate development amen atum klemlo. Bonta me ladak ke theklong, rat theklong la non.